Bozkır'ın aslan yürekli Hakanı, Alp Ertunga Destanı. Tarihin tozlu sayfaları arasından adı dillerde destanlaşmış, heybetiyle düşmana korku, dostuna güven veren bir yiğidin sesi yankılanıyor. O sadece bir hükümdar değil, adaletiyle dünyayı aydınlatan, savaş meydanlarında fırtınalar estiren Turan'ın Ulu Hakan'dır. İran saraylarından Çin surlarına kadar şanı yürüyen, Şehnamene'nin sayfalarında bile silinmez izler bırakan bu büyük liderin hikayesi bir milletin kahramanlık yemini gibidir. Hileyle söndürülmek istenen bir hayatın ardından yakılan o meşhur sagu asırlardır Türk'ün yüreğindeki o derin sızıyı ve bitmeyen yasını haykırıyor. Hazır olun, Alp Ertunga öldü mü sorusunun peşinden giderek Bozkır'ın en asil savaşçısının, o unutulmaz cihan hakimiyeti ülküsünün ve trajik vedasının görkemli hikayesine tanıklık ediyoruz. Gök kubbe çatlamasın, yağız yer delinmesin. Karanlık çöktüğünde pusuda bekleyen, şafak attığında sancağı yükseltenlerin meydanındasınız. Ataların unutturulmuş vasiyeti, tarihin kanla yazılmış gizli mührü, bugün Börübudun'un nefesiyle yeniden can buluyor. Gözü pek olanın, törebilenin, diz çökmeyenlerin sofrası kuruldu. Eski çağların gür sesi, bugünün hakikatiyle birleşiyor. Pusatlar parlasın, akıllar keskinleşsin. Börübudun teşkilatına hoş geldiniz. Acun ıssız kaldı mı? Felek öcünü aldı mı? Gök çöktü, yer yarıldı. Çünkü Turan'ın aslanı, Sakaların sönmez güneşi, Alp Ertunga düştü. O düştüğünde Tanrı dağlarının tepeleri kederden beyaza büründü. Seyhun ve Ceyhun nehirleri kan ağladı. Kaç kez şafak onun kılıcının parıltısıyla sökülmüştü. Kaç kez düşman orduları onun adını duyduğunda dizleri titreyerek geri çekilmişti. O sadece bir Hakan değil, Bozkır'ın adaleti, Türk'ün yenilmezlik iradesiydi. Şimdi yas vakti değil, onun, cihanın titreten hikayesini taşlara, ruhlara ve gelecek tüm nesillerin kanına kazıma vaktidir. Aslan öldü ama kükre işi ebediyen Bozkır'da yankılanacak. Saka yurdunda, gökyüzünün en parlak olduğu bir bahar sabahında bir aslan yavrusu gibi gürleyerek doğdu Alp Ertunga. Anası onu emzirdiğinde sütün tadında Bozkır'ın sertliği, babası onu kucağına aldığında kollarında demirin soğukluğu vardı. Henüz bir çocukken, büyüklerinin bile korktuğu aç bir kaplanı, sadece bir kement ve çıplak elleriyle alt ettiğinde adı obadan obaya yayıldı. Bu çocuk, dedi koca kamlar, Acun'u tek bir otağda birleştirecek olan Hakan'ın ta kendisidir. Bileği demir, göğsü aslan. Bir şehzade doğmuştu. Lekavında, vurduğu geyiğin kanını toprağa değil, Saka sancağına sürdü. O gün anlaşıldı ki onun avı sadece hayvanlar değil, zulüm eden krallar olacaktı. Dağınık haldeki Saka boyları, peçenekler, Oğuzlar ve Kıpçaklar, her biri kendi başının çaresine bakarken düşmana yem oluyordu. Alp Ertunga, 9 boyun beyni, kutsal ötükenin gölgesinde bir araya getirdi. Kılıcını yere vurduğunda çıkan kıvılcım, birliğin ateşi oldu. Ayrı kalırsak tek tek kırılırız, bir olursak dünyayı dize getiririz, dedi. O gün, Saka sancağı altında birleşen 10 binler, Turan'ın ilk büyük yumruğu oldu. Dağınık boyları, tek bir pusat altında toplayan bu irade, tarihin akışını değiştirdi. Artık her biri, Alp Ertunga'nın gözü, kulağı ve yenilmez kolu olmuştu. Alp Ertunga biliyordu ki sadece cesaret yetmezdi. Disiplin ve hız gerekirdi. Bozkır'ın en seçkin demircilerini çağırdı ve her biri bir sanat eseri olan altın kaplamalı zırhları dövdürdü. Bu zırhlar sadece koruma değil, Saka'nın ihtişamının simgesiydi. Atları rüzgardan daha hızlı,
Okları kartalın pençesinden daha keskindi. Süvarileri at üstünde geriye dönüp ok atarken düşmanları bunun bir sihir olduğunu sanıyordu. Güneş ışığı bu zırhlara vurduğunda ordu bir metal denizi gibi parlıyordu. Bu altın süvariler yakında tüm Acun'un kabusu ve hayranlığı olacaktı. Turan'ın büyümesi, güneydeki kadim İran krallığını huzursuz etti. İki büyük medeniyetin, iki farklı törenin çatışması kaçınılmazdı. Alp Ertunga, ordusunu Amuderya'nın serin sularına sürdü. İran sınırındaki kalelerden dumanlar yükselirken, Alp Ertunga'nın elçileri, Keykavus'un sarayına girdi. Ya boyun eğersiniz ya da sakaların atları, sarayınızın bahçesinde otlar mesajı. Savaşın ilk kıvılcımıydı, bitmeyen sınır çatışmaları. Artık büyük bir cihan savaşına evrilmişti. Bozkır'ın kurtları, İran'ın aslanlarıyla karşı karşıyaydı. İran Şahı Keykavus, ordusunun çokluğuna ve fillere güveniyordu. Ancak Alp Ertunga, Bozkır'ın kalleş ama zeki taktiklerini sahaya sürdü. Kurt kapanı kurulmuş, İran ordusu merkeze çekilmişti. Saka okçuları, gökyüzünü karartacak kadar çok ok attığında, Keykavus'un sarsılmaz sanılan safları darmadağın oldu. Alper Tunga'nın bizzat yönettiği hücum, Şah'ın otağına kadar ulaştı. Keykavus'un orduları, stratejinin demir pençesinde bozguna uğradı. Şah kaçarken, Alp Ertunga zafer sancağını İran topraklarına dikti. Alper Tunga'nın durmaya niyeti yoktu. Rotasını, doğanın en çetin şartlarına sahip, sisli ve korkunç, Mazenderan ormanlarına çevirdi. Burası, devlerin ve canavarların mekanı olarak anılan karanlık bir diyardı. Ağaçların arasından fırlayan pusulara, bataklıklara ve dondurucu neme rağmen, Saka ordusu bir an bile duraksamadı. Hakan en önde, elinde baltasıyla yolu açıyordu. Doğanın ve korkunun efendisi sayılan diyarlar, Turan'ın ayak sesleriyle titredi. Mazenderan geçilmez diyenler, Alper Tunga'nın atlarının izlerini görünce sustular. Zaferlerin ortasında, sinsi bir gece baskını ve talihsiz bir kaza sonucu, Alp Ertunga düşman eline düştü. Zincire vurulup İran'ın en derin zindanlarına kapatıldı. Ancak o, demir halkaları bile birer takı gibi taşıyordu. Keykavus'un cellatları ve bilgeleri, ona boyun eğdirmek için geldiklerinde, karşılarında diz çökmüş bir mahkum değil, zindanı saraya çeviren bir imparator buldular. Bakışlarıyla düşmanını titretiyordu. Zindandayken bile, düşmanını titreten vakur bir duruş. Bedenimi hapsedebilirsiniz ama Turan'ın güneşini asla söndüremezsiniz dediğinde zindan duvarları bile onun sesinden korktu. Alp Ertunga boş durmadı. Zindanın zayıf noktalarını, muhafızların zaaflarını bir avcı gibi izledi. Sadık Alpları tüccar ve dilenci kılığında şehre sızmış. Hakanlarının işaretini bekliyordu. Bir ay tutulması gecesinde demir parmaklıkları tüm gücüyle ayırıp hücresinden çıktı. Şehir kapılarında bekleyen atını atladığında İran ordusu uykusundan korkunç bir gürültüyle uyandı. Kendi zekası ve sadık alplarının yardımıyla demiri yırtıp yeniden ordusunun başına geçti. Kurt kafesinden çıkmıştı ve şimdi intikam daha yakıcı olacaktı. İran'ın efsanevi kahramanı Rüstem'le Turan'ın ulu hakanı Alp Ertunga, iki ordunun tam ortasında karşı karşıya geldi. Bu sadece iki adamın değil, iki mitolojinin, iki devin çarpışmasıydı. Günlerce sürdü bu düello. Kalkanlar parçalandı, kılıçlar köreldi. Ama ikisi de geri adım atmadı. Toprak onların ayakları altında yarıldı. Gökyüzü vuruşmalarının gürültüsüyle karardı. Doğu'nun iki dev ismi, Rüstem ve Alp Ertunga, birbirlerine o kadar saygı duydular ki, sonunda savaşın değil, yiğitliğin kazandığı bir mütareke ile ayrıldılar.
Alp Ertunga sınırlarını Çin Seddi'nden Ön Asya'nın kapılarına, Hazar'ın soğuk sularından Hint çöllerine kadar genişletti. Artık o, bilinen dünyanın Acun Hakan'ıydı. Şehirler ona kapılarını açıyor. Krallar taşlarını ayaklarının dibine bırakıyordu. Saka sancağı altında yaşayan halklar, huzurun ve gücün ne demek olduğunu gördü. Saka sancağının gölgesinin düşmediği yer kalmamıştı. Bir Türk Hakanı, ilk kez cihan hakimiyeti ülküsünü bu kadar somut ve sarsılmaz bir hale getirmişti. Savaşlar bitmiş. Sıra nizamı kurmaya gelmişti. Alp Ertunga sadece bir savaşçı değil, bilge Hakan olarak tahtına oturdu. Töre, onun en büyük silahından daha keskindi. Zengine ayrı, fakire ayrı adalet yoktu. Kurduğu aşevlerinde kimse aç kalmıyor. Kervansaraylarında ticaret emniyet içinde akıyordu. Halkına açları doyurdum, çıplakları giydirdim diyen bir babaydı o. Sadece savaşçı değil, bilge bir Hakan. Saka mülkünde altın kaseyle bir bakire, doğudan batıya korkusuzca yürüyebilirdi. Öyle bir adalet, öyle bir huzur. İran'ın başına geçen yeni hükümdar Keyhüsrev, dedelerinin intikamı ve kaybettiği toprakların hırsıyla doluydu. Alp Ertunga'yı bileğiyle yenemeyeceğini biliyordu. Sinsi planlar ve karanlık büyülerin peşine düştü. Sarayının gizli odalarında Sakaların töresini nasıl bozacağını, Hakan'ı nasıl yalnızlaştıracağını planladı. Casuslar ordusu kurdu ve Turan'ın içindeki çatlakları aramaya başladı. Alp Ertunga'yı durdurmak için hazırlanan karanlık planlar, bu bir meydan okuma değil, bir gölge savaşıydı ve Keyhüsrev bu oyunda çok ustaydı. Sonunda kaçınılmaz olan gerçekleşti. Yüz binlerce asker Amu Derya kıyılarında karşı karşıya geldi. Gök gürültüsünü andıran boru sesleri savaşı başlattı. Tarihin gördüğü en kalabalık meydan muharebesiydi bu. Kan nehir gibi aktı. Kalkanlar gökyüzünden yağan okları bir çatı gibi kapattı. Alp Ertunga artık yaşlanmıştı ama hala ordusunun en önünde dev balyozuyla düşman saflarını yarıyordu. Yüz binlerin katıldığı tarihin en kanlı meydan muharebesi. Gün biterken ne bir taraf tam galip gelmişti ne de öteki. Toprak sadece ölülerle dolmuştu. Savaş meydanında yenilmeyen Alp Ertunga içten vurulmaya başlandı. Keyhüsrev'in casusları Hakan'ın en yakınındaki beylere altınlar ve mevkiler vaat etti. Güven kalesi çatırdıyordu. Gece toplantılarında Hakan'ın planları sızdırılıyor. Lojistik yolları ihbar ediliyordu. Alp Ertunga havadaki ihanet kokusunu alıyor ama kimseye konduramıyordu. İçten içe kemirilen bir güven kalesi. En büyük acı düşmandan gelen kılıç darbesi değil, dost sanılandan gelen sırtlan fısıltısıydı. Ordusunun ve halkının daha fazla kırılmasını istemeyen Alp Ertunga, tarihin en zor kararını verdi. Stratejik geri çekilme. Dağlara ve derin bozkırlara doğru çekilerek düşmanı yormayı ve ihanetçileri temizlemeyi amaçladı. Mağrur Hakan, yorgun ordusunun başında karlı dağ geçitlerinden geçerken bir yandan da Keyhüsrev'in ordusunu peşinden sürüklüyordu. Bu bir kaçış değil, kurda has bir pusu hazırlığıydı. Yaşlanan ama hala mağrur olan Hakan'ın manevrası, düşman kazandığını sanırken aslında Alp Ertunga onları kendi seçtiği mezarlığa çekiyordu. Keyhüsrev askeri güçle bitiremediği işi bitirmek için barış yalanına başvurdu. Alp Ertunga'yı iki mülkün huzuru için bir ziyafete, bir şölene davet etti. Kan dökülmesin, sofrada anlaşalım, dedi. Alp Ertunga'nın bilgeleri uyardı ama Hakan'ın töresinde
barış elini geri çevirmek yoktu. Halkının huzuru için kendi canını riske atmaya razı oldu. Barış görüşmeleri bahanesiye bir şölene bir tuzağa davet edildi. Saka aslanı tilki inine kendi ayaklarıyla yürüyordu. Şölen sofrası ihtişamlıydı. Kahkahalar atılıyor, kadehler tokuşturuluyordu. Keyhüsrev, kendi elleriyle Alp Ertunga'ya ebedi dostluk adına bir kadeh sundu. Hakan kadehi kaldırdı. Ama içindeki zehir sadece bedenini değil, masumiyetini de öldürecekti. İlk yudumla birlikte Alp Ertunga'nın görüşü bulandı. Kalbi sıkıştı. Tam o an Keyhüsrev'in işaretiyle gizlenen yüzlerce suikastçı perdelerin arkasından fırladı. Silahsız gidilen o sofrada Hakan'ın etrafı sarıldı. Zehir damarlarında dolaşırken o kalleşliğin soğuk yüzüyle son kez karşılaştı. Zehire rağmen Alper Tunga yıkılmadı. Masayı devirdi. Yanındaki ilk muhafızın kılıcını kapıp ayağa kalktı. Bedeni iflas ediyordu. Ama ruhu hala bir Turan aslanıydı. Onlarca suikastçıyı o haliyle bile yere serdi. Her darbede kadim bir Türk nidası yükseliyordu. Kanlar içinde kalmış, diz çökmüştü. Ama gözlerindeki ateş sönmemişti. Keyhüsrev korkudan tahtının arkasına saklanmıştı. Kılıcı elinde, bedeni takatsiz halde, verdiği son destansı mücadele, son darbeyi aldığında bile ayakta duruyordu. Çünkü bir Saka Hakanı ancak ayakta ölürdü. Ölüm haberi Bozkır'a ulaştığında zaman durdu. Kurtlar ulumayı kesti. Saka anaları feryatlarını göğe saldı. Bütün Turan, öksüz kalmış bir çocuk gibi karanlığa büründü. Her obada toy değil, yas vardı. Atların kuyrukları kesildi. Yiğitler göğüslerini yumrukladı. Alp Ertunga öldü mü sorusu rüzgarla birlikte en uzak köşelere kadar taşındı. Kuşların sustuğu, nehirlerin ters aktığı, o büyük yas dönemi, o sadece bir adamın ölümü değil, bir devrin yaslı sessizliğiydi. Onun için yakılan ağıt dilden dile dolaştı. Kaşgarlı'nın kalemine Türk'ün hafızasına nakş oldu. Alper Tunga öldü mü? Issız Acun kaldı mı? Mısraları her Türk gencinin kalbinde bir yemin gibi yankılandı. Yüzyıllar geçti, devletler yıkıldı, imparatorluklar kuruldu. Ama Alp Ertunga adı hiç unutulmadı. O her sıkışıldığında hatırlanan, o ulu ata, o sönmez irade oldu. Asırlar boyu kulaktan kulağa yayılan ölümsüz sagu, beden toprağa karışmıştı. Ama söz dünyadaki her taştan daha kalıcıydı. Alp Ertunga öldü mü? Hayır, beden toprağa düştü. Ama Turan ruhu uyandı. O sadece bir isim değil, her Saka okunda, her Türk kılıcında, her özgürlük sevdasında atan bir kalptir. Güneş her sabah Turan topraklarının üzerine doğduğunda onun altın zırhının parıltısını getirir. O Bozkır'ın ebedi muhafızıdır. Ve bilinsin ki Alp Ertunga'nın sancağı Turan var oldukça inmeyecektir. Aslanlar ölür ama orman hep onlarındır. Sözümüz bir ok gibi yayından çıktı, hedefi buldu. Sanılmasın ki ateş söndü, sanılmasın ki kurt inine çekildi. Dağların doruğunda yanan bu meşale, budun uyanana dek sönmeyecektir. Gönlünüzde ataların cesareti, zihninizde törenin adaleti baki kalsın. Bir sonraki kurultaya dek izimiz sürülmeye, sesimiz yankılanmaya devam edecek. Gök Tengri Türk'ü korusun. Kutlu kalın, börü budunu takipte kalın.